Malawi Today. Utenga wanga upite ku chipani cha UDF mosogoserwa ndi a president a chipani chimenechi atupere mulusi. Komanso ndimafuna kwa padera ndi yankhulani ndinu a UTM mosogoserwa ndinu akabambe ndi amayi Patricia Kaliati. Komanso mosayiwala inu a Ford mosogoserwa ndinu achihana. Inu a UDF kunjaku ma social media mukuyenda mpekesera mukumveka nkhani kuti inu a UDF muli pa plan yopanga mgwirizano ndi MCP, ena akumaitcha kuti chikangawa. Ndimafuna ndikuyankhuleni inu atupere mulusi, ngati mukufuna kupanga mgwirizano ndi MCP mukuyika moyo wanu pa chiswe, mukuyika moyo wanu pa chiopsezo. Zindikirani Amalawi adakalirabe. Amalawi ali ndi mafunsobe mpaka na pano chifukwa cha ngozi ya ndege imene inapha former first lady aziko lino, imene inapha vice president, imene inapha asilikali, imene timapasidwa mautenga osiyana-siyana, imene ndege yake achimwendo adasika, chimene akatawa chimwendo amatawa muchani mundege. Ndiye ndimafuna ndichenjese inu atupere mulusi ndi chipani cha UDF. Musazipachike noka, musazipweteke noka, musazike pa ukapolo noka. Zindikirani kuti mukakapanga mgwirizano ndi MCP, chipani cha UDF chikutha. Mukuchiwononga chipani cha UDF fapano ngakale even mwana wa ng'ono akuziwa kuipa kwa chipani cha MCP. Even ngakale anthu achigawo cha pakati akuziwa kuipa kwa chipani cha MCP, chimene chikuzuza Amalawi, chimene chachita katangale, chimene chabweresa sankho nziko lathu, chimene chabweresa njala nziko lathu, chimene anthu ake ali ozikonda, ozimva. Posachedwa pompano anthu mwayiwala za imfa ya Chilima, anthu akuntchewu mwayiwala kale, anthu akubalaka mwayiwala kale, anthu akumangochi mwayiwala kale, anthu akumpoto mwayiwala kale, anthu akuthyolo mwayiwala kale. Posachedwa pompano, posachedwa pompano. Ndiyafuna ndichenjeze inu a Ford musazike pa chingwe noka, a UTM musazipachike noka. Ndifuna ndikuwuzeni lero ndinu chiyembekezo kwa Malawi. A UTM ndinu chiyembekezo kwa Malawi. A UDF ndinu chiyembekezo kwa Malawi. A Ford ndinu chiyembekezo pa Malawi. Mosogoserwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi anzanga musakopeke ndi drama. Anthu awa akumaponya mbeza, akumaponya kunja atayikako chokola. Mukosa kuthamangira drama akukakuvula sani, akukunyengererani, pano ayena kumaonesa ngati ndi anthu, koma anthu awa umunthu mulibe. A MCP umunthu mulibe. Chonde ndikukuchonderera ngati munthu wa Mulungu. Ine ndimayankhula kuti chondigwera chindigwere, koma ndiyankhule choona. Ndiyankhule choona. Mene anthu akuzuzidwira nziko lino.
Nimafuna ndikuuseni ino atuperi. Ukaona nsako atatere suka malo ameno sumadu saso pomwepo uko iwewe malambala mbali umo. Ndikukuchondelelani kuti chonde. Mwezani ngati chiganizo chilipo. Ahe musipisi anthu oyenda nawo. Mukanise adapanga mgwirizano ndi zipani 9 lero ndi chipani chiti chimene chasala. Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Bishop W Kachenje. Chondigwera chindigwere, chondifikira chinifikire koma ndima pa chilungamo. Anthu awa ananamiza Malawi. Anthu awa achita katangale opya ku dziko la Malawi. Ahatibera chuma chathu ndi anthu akatangale. Ndi chiti chimene akabwere mukabwere akalose azalosa anthu chimene achita. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu simukuchedwa kuyiwala. Kodi ngozi ya ndege inabwera bwanji? Ndi ziti zimene IMCP zimene alose. Utenga wangawo ngati simugwirisa ntchito, nimafuna ndikupangeni challenge kuti uzakulizani. Muzaukumbukira ngati simugwirisa ntchito. MCP si anthu. Ngati mufuna kakhala kapolo, ngati mufuna kuti muzasemeredwe nkhani zosiyana, kaphatikizani naone, kajoenene kapangene mgwirisano. Koma ndifuna ndikusikimisireni. Mukukazipachika noka. UDF mukukapha chipani chanu. Ndimafuna ndikuuzeni kuti ngati kuziko lilo kuli tate watate ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika Mulungu akumusunga ndi cholinga. Anthu musegule maso anu. Wapekeledwa nkhani. Wacheredwa makweke. Wakumbiridwa mayenje. Wafunilidwa imfa. Anthu amene akhala kumufunira imfa Professor Arthur Peter Mutharika ambiri afawoka. Amalawi simukudabwa, simukuona ukulu wa Mulungu. Simukuona zimene Mulungu akuchita. Awa IMCP kuwabwereza kuti abwereze sonziko lino. Okondedwa tizakhala pa ukapolo. Ine janga ni chenjezo. UTM musapange mistake. UDF musapange mistake. ALF musapange mistake. PP musapange mistake. My Joyce Banda, my Mulela musapange mistake. Inu afford musapange mistake. Kukapanga mgwirisano ndi anthu oyipisisa, anthu ouma mitima, anthu ankhaza amene wakonzekera kukakhala kapolo wa Chimwendo Banda Pitani. Amene wakonzekera kukakhala kapolo, kukakhala kapolo Pitani. Koma ine ngati mbusa ndizapitirira kuchenjeza Malawi, ndipitirira kukuza ni chilungamo. Sindigona, sindiwozera. Koma langa ndi chenjezo, musaike moyo wanu pachiswe. Munali ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W Kachenje. Ndipo phone number yanga ndi 088 12 38 639. Ambuye saudaliseni. Shalom, shalom, shalom.